Дьэ, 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 ханна бардай? Тур. Британика дьон кэллэ диэн киһиргээн ыраастатарыгар сүгүн турбат, сааһа иккитэ. Онон билигин да мэнигэ ааһа илик, эбиитин атаах. Иитээччилэрэ майгытын өссө биир бэлиэ өттүн биллилэр. Камераны олус сөбүлүүр эбит, араастаан туттар. Бу иккилээх тый бэйэлэрин кэмнэригэр аатыра сылдьыбыт Германика уонна Березузскай төрүөхтэрэ. Ыраас хааннаах сылгы номнуо ситиһиилэрдээх. Быйыл Куон харах сүүрүүтүгэр бастаабыт, Кыайыы күнүгэр иккистээбит. Британиканы омос көрдөххө, сылгыга сыстаҕаһа суох көрүҥнээх бу нап-нарын кыыс сүүрдэр. Тренер этэринэн, Британиканы Маша эрэ кыайа тутар, атыттарга бэриммэт. Кинини кыыска сэдэх дьарыкка оҕо сааһын баҕата аҕалбыт. Манна школа баарын билэн кэллэҕим дьэ. Анныча аҕаламмыта. Бастаан куҥкурга сылдьыбытым, онтон сүүрүк аттарга сыстыбытым. Билигин Саха сиригэр ат сүүрдүүтэ үрдүк таһымҥа таҕыста. Биһиги республикабыт Уһук Илиҥҥэ бастыҥ, онтон дойду ааттаах-суоллаах сүүрдээччилэригэр биэс иһигэр киирэр. Республика баһылыгын бирииһигэр сүүрдүү, дерби, правительство бирииһэ уонна регионнар икки ардыларынааҕы күрэх уон сылтан бэттэх тиһигин быспакка барар. Ситиһиини дьон норуот тапталын ылбыт ат сүүрдүүтүн историятыгар көмүс букваларынан суруллар аттарбыт аҕалаллар. Холобур, киэҥник сураҕырбыт Шадаты билбэт саха киһитэ суох диэтэхпинэ сыыспаппын. Оттон баччааҥҥа диэри тэҥнээҕэ төрүү илик ааттыын да түргэн сулус Speed Star бары сүүрүктэргэ холобур. Кини үс сыл субуруччу президент мөлүйүөнүн ылбыт Аллаах ат. Төһө да бааттар ыраас хааннаах аан дойду үрдүнэн саамай түргэннэринэн биллибит боруода буоллаллар, кинилэр кыайыыларыгар тренердэр өҥөлөрө сүрүн. Саха сиригэр дойду тарбахха баттанар үрдүк категориялаах тренердара быһыйдара эччийэллэр. Сергей Ядреев ат диэн баран муннукка таабыт дьонтон биирдэстэрэ кини удьуор сылгыһыт. Игирэтин аҥара аҕатын суоппар идэтин, онтон Сергей сылгыһытын утумнаабыттар. Бастакы сылларыгар арыый да Слава Господу, тиийбэт диэххэ наада. А так иккис сылларыттан ото кинилэр уонна биэс-алта хаастарыгар киһи кинилэртэн элбэҕи ирдиэн сөп. В основном биир үстэ хаастаах ынаттар аҕалтыыбыт. Онтон бу түөттэригэр арыйда туох буолар, онтон биэстэригэр иин үчүгэй буоллар. Сөбүлүүр дьарыгы уонна идэни дьүөрэлээһинтэн Сергей Петрович үгүһү ситистэ. Кини Гол Трафик диэн ата Москва уонна Казань куораттарга ситиһиилээхтик сүүрбүтэ. Онтон 2006 сыллаахха дойду президенин бирииһигэр спринтердарга бастаан турар. Сергей Ядреев аатырбыт Speed Star тренера. Ат сүүрдүүтэ былыр-былыргаттан саха дьонун хараҕын сымнатар, санаатын өрүкүтэр. Оттон ипподром кыайыы өрөгөйүн аҕалар кыаттары кыһытын билэр сир. Бу ипподромҥа 1932 сыллаахха Саха АССР төрүттэммитэ уон сылыгар аан маҥнайгы сүүрүүлэр буолбуттара. Бу сылга республиканскай ипподром тэриллибитэ итиэннэ уон боруода ат тастан атыылаһыллыбыта. Бу манна сэрии да кэмигэр сүүрүү тохтооботоҕо. Бу сыллар тухары ипподром араас түһүүлээх-тахсыылаах дьыллары ааспыта. Олортон саамай ыарахаттара сэбиэскэй былаас суллубутун кэннэ этэ. Онно Василий Ржев-Сайын үс сыл тухары босхо салайбыта, үгүһү туруорсубута. Ол бириэмэ буоллаҕына ипподрому быдьан ылаарылар, оһуохайдыыр сир оҥостоору, уонна ырааһынай ыһыах ыытар сир оҥостоору, мээрийэттэн томтоһо илии баттааһыннаах уже указ таһаараннар манна сирин ылаарылар. Айдаан буолан хас да төгүл былдьаһыы буолбута. Ол барыта ипподром туһатыгар син норуоту өйдөөннөр хаалан испитэ. Бу көрүҥ билигин да аҥардас сылгыны сөбүлээччилэр, энтузиастар эрэ кыахтарынан сайдар. Оттон сылгы кылааһын өссө тупсарыыга, дойду таһымыгар тэҥҥэ киирсиигэ элбэх үлэ эрэйиллэр. Саха сирэ закон о табунном коневодстве диэҥҥэ туох диэн баар били улучшение пород диэн. Онон скорее всего итиннэ туора көрүүлэр баар буолуохтарын сөп. Онон сылгыһыт миин арата били сыыдам буоллун, сылгыһыт миин арата түргэн буоллун диэн туһаныахха сөп. Оччо биһиэхэ эмиэ испытаниены барбыт сылгылары били производство туттарга диэн туһаныахха сөп. Саха сирин сүүрүүктэрин саамай үрдүкү күрэхтэрэ Ил Дархан бирииһэ. Хас биирдии быһый бу сыанабылы ыларга талаһар. Сыл аайы бу күрэххэ дьон интэриэһэ улаатан иһэр. Быйыл урукку сыллартан ордук таҥаһынаах сүүрүү буолуо диэн күүтэллэр. Хакка иһэригэр хаамы күүстээх алгын араашын дии диэн булар. Кини былырыыҥҥы чемпион, уонна толох бу бүтэһик сылларга стабильно киирсэ сылдьар сылгы буолла. Ол гынан бу кэлин кинини Хевен Листит намнар аттара кыйбыта. Иккитэ кыайда бүтэһигин. Russian Day билигин сааһа алтата кини быйылгы сүрүн куоһура жокейа президент бирииһин биэс төгүллээх кыайыылааҕа кынаттаах Егор Оконешников. Ол эрэн кинини намнар сүүрүктэрэ Heavenly Steed иккитэ кыайан турар, Лээгигэ уонна Кыайыы күнүгэр. Онон сүрүн утарсааччылар тэҥ баайыылаахтара саарбаҕа суох. Сүрүн сүүрүү иннинэ күүстээхтэри сүүмэрдиир күрэхтэр буолаллар. Олортон бу ыам ыйын бүтэһигэр буолар үгэскэ кубулуйбут күрэх үгүһү быһаарар. Биэтэккэ түһүү иннинэ аттар, тренердэр, жокейдар уонна ыалдьааччылар сүрэхтэрин күүстээх тэбиитэ бу баар сүүрүү кэрэтэ. Ил Дархан бирииһигэр тургутан көрүүгэ 2400 метрэлээх дистанцияҕа түөрт ат күрэс былдьаста. Манна Аммалар Фрут Элли диэн быһыйдара бастаан иһэн эмиэ Амма Рокси Алекс диэн атыгар баһыйтарда. Онон Ил Дархан бирииһигэр киирсиигэ өссө биир Рокси Алекс диэн күүстээх утарсааччы баар буолла. Саха дьоно былыр-былыргаттан ат сүүрдүүтүгэр тыыннарын таһаара кэлэллэр диэн өйдөбүл баар. Кырдьык да Дьөһөгөй оҕотун таптааччыларга бу күн бырааһынньык. Уксуу бэйэтэ эмиэ туһунан ат сүүрдүүтүн ураты тыына. Оттон манна төрөөбүт аттарга Британика кимиэхэ да иннин биэрбэтэ, олус улахан сырдыктаахтык барыларын быһа түстэ. Сыл сүрүн сүүрүүтүн тоҕус кыттааччытын кэлэр ый 12-тигэр талыахтара. Быһаарыылаах икки миндьэникэ тэһии саха дьонун санаатын сылы быһа өрүкүтэр сүүрүүнү Туймаада үрүҥ тунах ыһыаҕар бэлэхтиэхтэрэ. Мария Дмитриева, Максим Бурцев, Вести.